cuc. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ rit go̱o̱rɛ ji̱n, bi subscribe, ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kui̱ Panan Bravo Kiss. Cɛ gɔ̱r kä social media dɛ, kä page dɛ. Ɛn ɣöö cɛ luny jɔk kä social media, jɛ lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Panan Bravo Kiss, cɛ luny jɔk kä social media, jɛ nan ban liŋ. Go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuani ri kɔ̱kiɛn. Lɛr ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Panan dan ɛn di̱i̱t ni Bravo Kiss. Bravo Kiss kɛ kɔr gua̱th mi bäär kɔr päthni cɛ jiɛn kä social media. Mi cɛ jiɛn ɔ kua̱c kä mɛn dan ɛn jiɛn ɛ kɛ jɛ, thɛr ram ŋäcɛ kiɛ kɛn ɛ la duŋni ɣöö ca lat ɣöö ɛn täämɛ cɛ luny jɔk, kä cɛ gɔ̱r bä kä social media dɛ. Mɛn cɛ kulɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ kä social media ɛn dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lat ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi go̱o̱rä bɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ tëë ram kɛl mi ciɛ gɔ̱r, cɛ wä nyaŋ ɛn di̱i̱t. Nyaŋ ɛn di̱i̱t cɛ page dɛ jek, kä cɛ Facebook dɛ jek, kä cɛ wä kä studio new song loading. Ca jiök ɣöö wi̱i̱ kɛ ram mi di̱i̱t. Ram mi nyiir nɛy bɛ li̱w ɛ yut cɛ man pɛ lɛɛk diecni, gar kɛl mi ci lat duŋni ɣöö ɛ kuɔtdɛ ɛn Bravo Kiss. Bravo Kiss jɛn ɛ Panan mi bumbum ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ luny jɔk kä social media kiɛ cɛ na jiök ɣöö cɛ luny jɔk. Ram mi go̱o̱rä derɛ jek kɛ Facebook dä kiɛ kɛ page dä ni Bravo Kiss. Cɛ lat ɣöö jɛn tëëkɛ diit mi ji̱ diit mi lätdɛ jaathin. Cɛ lat diit ɛn lätdɛ ɛn täämɛ jɛn lätdɛ jɛ kɛ mi cɔal kɛ Amapiano. Cɛ wee nɔmɔ bä jɛ ɔn style mɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ wee kɛ kɔr gua̱th mi bäär cɛ bath kä social media. Duŋni ɣöö jɛn kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan bathɛ kɛ jɛ kiɛ bathɛ kɛ kui̱rɛ kɛnɛ lat. Cɛ lar jɛ ɛn ɣöö ɛn cɛ luny jɔk kä social media ɛn täämɛ kɛ Facebook kä ɛn täämɛ ɛn ta̱a̱ kɛ diit mi bä tuɔk mi ka̱n mi lat kä mi cɔal kɛ Amapiano style. Cɛ lar ɛnɔ ɛn Panan Bravo Kiss. Go̱o̱rɛ ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mi go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱o̱rɛ bä ji̱n bi nyɔk jiɛn bi wä kä Bravo Kiss kä Facebook dɛ bi wä liŋ ɛmɛ naan latdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee ruac mi dɔ̱diɛn dee ri liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cu pär wec ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn Nuer Online TV. Bia kɛ mal, kä ban lɛni jɛ kä lɛr dɔ̱diɛn ni ta̱yɛ kɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy.